Sæl, hér hefjast kynningar myndband á töflu, stundatöflu gerðar forritinu ASG Timetables. Vinsanlega slítið á þetta sem kynningar myndband frekar en kennslu myndband, þar sem það stendur alls ekki undir því nafni. Vinnulagið í forritinu má skipta í þrennt og við viljum að venda okkur strax í fyrsta þrepi, það að segja skilgreina fög, bekki, stofur og kennara. Þegar við opnum forritið og býðum nýtt skjal, rétt eins og í ritvislu forriti, að þá býður forritið okkur aðstoð, svo nefndan Wizard, við að skilgreina þessa grunnforsendur fyrir hvern skóla. Og í upphafi skráfið nafn skólans. Og skilgreinum til dæmis svona grunn atriðins og hvað eru marga kennslustundir á dag. Það eru fjölmargar aðra stillingar sem að hægt er að gera en við förum ekkit í þær að sinni. Förum í næsta þrep og þar býður tölvan okkur að skilgreina þau fög sem að kenndur í skólan. Þannig kennd íslenska til dæmis og á sama hátt má skilgreina önnur fög. Í næsta þrepi eigum við að slá inn nöfn bekkjanna. Hér komin sjöundi U og hlaupum líka hratt yfir sögu. Við skulum sleppa því að skilgreina stofur til að einfalda málið og sláum hér inn einn kennara svona til gamans og það er Björn Magnús sem að fær þennan fallega rauða lit. Og við ætlum ekki að setja inn að hann einar kennslustundir strax. Og hlaupum nú rætt yfir sögu, rétt eins og í föndu þáttum 8. áratugarins. Sjáum að hér eru komin 7. U. En við ætlum að hlaupa rætt yfir sögu og komum svo aftur til leiks þegar að taflan er tilbúin. Og hér er taflan tilbúin, þar að segja tafla lík þeim sem að margir festa upp á vegg í sínum skólum og tilgreina svo kennslustundir á. Hér er mánudagurinn, allir bekkirnir niður hérna vinstra megin, þriðjudagurinn og hér er fyrsta stund, önnur stund, þriðja stund. Þetta er lesið svona á hlið. Það sem býður okkar næst er þá skref númer 2 að skilgreina þær kennslustundir sem að eru kenndar. Og það má til dæmis gera með því að fara inn í einhvern bekk, tvísmella á nafn bekkjarins, segja new lesson og tilgreina þann kennara sem á að kenna. Það er Olga Veturlega dóttir sem ætlar að kenna íslensku í 7. L og hún ætlar að hafa eina kennslustund á viku og hafa hana tvöfalda. Já, látum hana fá tvær tvöfaldar. Og hér eru þær komnar, tvær tvöfaldar kennslustundir og við lokum þessu og aftur lokum við þessu. Hérna niðri eru búin að birtast tvö spjöld sem hægt er að draga hér upp og koma fyrir. Olga kennir ekki á 5. dögum, þessna getum við ekki sett spjaldi á 5. daga, en við mögum setja þetta hvar sem er annars staðar. Við gátum ekki setja í 7. að þetta spjald er eyrnamert 7. L og þetta spjald hér sömu leiðis er líka eyrnamert 7. L. Hlaupum aftur yfir sögu, gerum langa sögu stutta og hér er búið að skilgreina öll þau spjöld sem að nota er allar kennslustundir sem að kenndar verða utan nokkrar. Það vantar tvöfaldan stærðfræði tíma í 8. G. Og þetta eru reyndar 2 tvöfaldir starffræðitímar, new lesson
Björn sem á að kenna stærðfræði. Tveir tvöfaldir. Engar kennslustofur og þið sjáuð að þetta eru tvöfaldar kennslustundir samanborið við hinar einföldu sem komnar eru. Áttundi G er því komið 25 kennslustundir eins og allir hinni bekkirnir. En vantar einn tvöfaldan íþróttatíma í áttunda U og áttunda L. Byrjum áttunda U megin, segjum New Lesson. Og íþróttakennari áttunda U er Sigríður Heiða. Það er íþróttir. En við ætlum að hafa sameiginlegan tíma. Þetta er tvöfaldur tími, einn tvöfaldur. Við ætlum að hafa sameiginlegan tíma með áttunda, á hvað var bekkur var það, það var áttundi L. Þá veljum við annan bekk hérna. Hér er áttundi L. Og það dugir nú ekki verið ein með tvo bekki, það þarf einhvern annan kraftmikinn kennara og þá kemur til sögunar sprækur íþróttakennari skólans með Hreiðar. Tveir kennarar, tveir bekkir saman og þetta er tilgreint svona, takið eftir því og eftir þegar búið er að gera töfluna. Þá er allir bekkir konum með 25 stundir og við lokum þessu. Hérna gæti við, eins og ég sagði, klárað að draga þetta upp og festa tímana. Þessi íslensku kennari kennir ekki á miðvikudögum, en við ætlum ekkert að vera að dunda við þetta handvirt þegar hægt að fara auðveldar að. Við erum komin að þriðja skrefinu sem tilgreint var, það er að láta forritið keyra upp töflu. Áður en það er gert er gott að prófa töfluna. Þá kannar forritið hvort að hægt er að búa til töflu fyrir einstaka bekki, einstaka fög eða einstaka kennara. Kannski með að búna sláin fyrir slysni of marga stundir á einhvern bekk og þá er ekki hægt að búa til töfluna og þá er forritið ekki að stríða við það að óreyndu. Og þá er komið að því að keyra upp töfluna. Við segjum að þetta sé svona miðrungs flókin tafla og við bara byrjum. Þetta tók hana 3 sekúndur og hún segir okkur allavega hana að hún hefði prófað 60.000 möguleika á þessum tíma. Það er gott að vita hvað maður er þá að prófa marga möguleika þegar maður er aðeins og handvirt, sagði einhver. Og við sjáum hér að á föstudögum í síðustu tíma komu þessi tvöföldu íþróttatímar og einhverstaðar eru stærðfræði tímarnir hans Björns. Hér er einn tvöföldu stærðfræði tími miðjan morgun á fimmtudegi. En taflan er tilbúið og ekkert annað að gera henni að vista og fara í sumarfrí. En það er að sjálfsögðu hægt að setja inn ýmis önnur skilyrði. Það verði hægt að tilgreina að einhver kennari kenndi ekki 2 síðustu tímana á föstudegi til dæmis. Skulum kíkja á það. Fara í eitthvað kennara. Það er Ágúst Frímann. Nei, hann kennir ekkert á föstudegi hvort þið er. Það er Hilmar. Hann er tekinn að reskjast. Kennir lítið og ætla að minnka enn. Ef við förum hér í time off þá sjáum við að hann kennir ekkert fyrstu 3 daga vikunar og lítið á fimmtudegi og föstudegi og jafnvel væri hægt að minnka það enn frekar með einföldum merkingum. En þá þyrftum við að taka af honum kennslustundir líka. En skulum ekki fást það að sinni. Það er þetta setin í mig skilyrði, það er þetta festa ákveðna kennslustundir á ákveðnum stöðum og þró bara keyrum við á ný og vistum undir nýju nafni eins og oft og við óskum, rétt eins og í ritvinnslu eða töflureikni, þá bara vistum við breytingar undir nýju nafni. Á þessari glæru má sjá
skilyrði sem við höfum notað í lögulækjaskóla okkur til hérna auðveldara skólastarfs. Þarna má nefna að ákveðin fög í ákveðnum bekkjum á sama tíma, enska og danska kom ekki röð og tímar eru einfaldir eða tvöfaldir eftir því sem að kennara hentar og allir tvöfaldir tímar stendur hérna efst í náttúrufræðu koma sjálfkrafa í röð sem að auðveldar verklegar tilraunir. Ég vona að þetta skýri á einhvern hátt hvernig forritið notaði svona í sinni einföldustu mynd en til að setja inn flóknari skilyrði þá hægt að lesa sig til á vefnum eða leita aðstoðar hjá þeim sem reynt hafa. Takk fyrir.